Wip. Di nla kobol i buk ini ni kal le hala a yé i héya yom i mut, bigwel moo bi mut. Jon wip i yé ngalna i mbamba to bisôsôli. Wip i ta bé longe inyuule mut a nsal inyu i bana bigwel moo, ndi we u lok, u bôk mbén le i mut nunu a tiimba ki sal inyu i bana tjom. Loñ i nkogse mut wip. Ndi lelaa u nla yi le mut a nibil we? U pot bañ le mut a gwé we yom, hee u ngwel nye ni moo. Jon u nok le ba nôñôl bé wip mabal. Hala wee u nlama hige mut wip. Ngim biloñ i nol mut wip ibale i nene toi le a nip. Inyu hala nyen u nok le ba nola bé njagi, ba nola bé njagi ndigi wip. Jon mut a nla nip linyuma, bitam, moni, mbot, nkuu mahop, nkuu bitidii i ke bisu. Mbén i nkogse bé wip ipôla babiina, ipôla bagwal ni bon bap, ipôla yig munlôm to yig mudaa inyu i boñ le a yep bañ ni jis li mbôngôô. Mbén i nkogse mut a ntééda to gwélél yom i wip.